Ok, tá muid ag sruthú láithreach, is cosúil. Níl mé baileach cinnte cá bhfuil mé ag sruthú, ach mura bhfuil dul amú orm, tá, tá mé ag ceapadh go bhfuil mé ag sruthú ar Nuacht as Meiriceá, agus Níl tuairim agam. Bhuel, ok, tá an radharc ceart ann. Sílim go bhfuil na foinsí go léir agam. Tá micreafón na earpods agam. Tá an webcam agam agus tá an scáileán. So feicfidh muid an oibríonn sé. Stopfaidh mé anois agus feicfidh muid ar éirigh le OBS.